Uggúa zodi student ódde óile onottú time management gorí zanon gán beci zoruri. E time management yián gorí zanibolla buli óre añárattú ekkán time table banai zanon gán beci zoruri. Há, añí hoói fari añára hár uggúa student e ki gorí time table ore banai, kintu añára time table yiánor kessú golti ókkol gorónor zoriya añára bála gorí óre ki gorí no fari. Time table yiánor mazé ziín time raikki añára iínore manage gorí no zani cúndor gorí óre. Aijja onoráre añí aijjar video gán mazé endilla fañssán hotá dahái dim, ze fañssán hotá iínore zodi one zodi cúndor gorí fúni óre zodi follow goijjó de óile one ekkán best time table banai faribá, ar onor time ziín important time asé iínore cúndor gorí óre manage gorí faribá. Hás gorí especially request student ókkolore e video gán cúruttu loi óre akér foijjonto saibolla buli óre kucíc goríba. Video gán cúru no goríbar agottú onoráre ekkán hotá hoibolla saiyum. Añár uggúa báiye ki goijjíl, comment goijjíl, etolla buli video gán bana zadde. Onottú yó next topic or mazé kiyór video laibo de yián oboicco one ki gorí faribá, comment box or mazé zanai faribá. Ehón añáttu free time asé, incállah kucíc goríyum onorár sualor juab dibolla buli óre bekkúnor. Ar channel or mazé noya aiccó de óile channel gán subscribe gorí diban, ar e video gán uggúa like, comment, share gorí diban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Há, añí hoói fari añára hár uggúa student e becór dhokke ki gorí zani, time table ore banai zani. Kintu banai zanile yó añára ere bútore kessú ki gorír, golti ókkol gorír. E aijja golti iín no goríbolla buli hoói óre onoráre aijja fañssán hotá hoiyum, ze fañssánor zoriya one ekkán bála time table banai faribá. Time table banaibar agottú e fañssán hotáre hámica monot rakíba. Foila cúrut number 1 or mazé óilde, find out your learning style. Onor nizor bútottu ekkán endilla style tuwa foribó, one hon torika loi óre, style mane óilde torika, hon torika loi óre fonnáre cíko de yián. Ar zonor sai óre, ar zonor schedule sai óre bilkúl honódin ki no goríba, follow no goríba. Kiyólla yián hoilé añár demak loi óre, onor demak loi óre alok alok. Etolla buli óre ekzonor mind power eddulla eddulla de, etolla buli óre añárattú nizor mind power hísafe añárattú ki gorá foribó, ekkán schedule, time table bana foribó. Etolla buli óre onottú hon time or mazé hondilla gorí fonná foríle demak or mazé beci absorb ó de. Estátolla binna 4:15 baze foríle ki fonnáre beci onottú demak or mazé absorb beci ó, mani beci yad ó, beci gorí fori faro one. Yá mani hondilla gorí óre yián torika yiánor onottú agottú ki gorá foribó, nizor bútore tuwai óre neela foribó. Endilla number 2 mazé óilde balance your free time. Kende kende? Balance your free time. Onottú ziyán ekkán free time táke, yián loi óre one fonná foróde time yián loi óre ki gorí saá foribó, añárattú map di saá foribó. Zendilla niki one private or mazé zaiyóre ar school or mazé zaiyóre onottú hodún free time basé, yiánore ki gorá foribó, añárattú uggúa map di saá foribó. Nizor free time asé de yiánore endilla gorí waste no goijjó, zendilla niki óre friend ókkol loi óre chatting gorí óre, endilla friend ókkol loi óre hang out gorí óre, fun mosti mazé ki no goríba, student fua de óile onor ziyán free time táke, yiánore honódin waste goríbolla kucíc no goríba. Etolla buli onor study goróde time yián loi óre, onor háli time loi óre ki gorí saiba, hámica balance gorí saiba. Number 3 mazé óilde check out your progress. Example, nizore nize ki gorá foribó, añárattú check gorá foribó. Hondilla gorí check goríyum. Example, añí ek háfta hoiré ki goijjí, schedule, ekkán time table banaiyí. E time table banaiyí de yián mozin añáre añí hoddúr improvement gorí faijjí, yiánore añárattú ki gorá foribó, check gorá foribó. Añí nizore nize hoddúr behétor banaiyí. Zodi behétor banai no fari de óile añárattú ki gorá foribó, kucíc goríba ki time table yiánore changes goríbolla buli óre. Number 4 mazé óilde schedule time for breaks. Kende kende? Schedule time for breaks. Añára ze time mazé time table banaiyum, e time mazé añára breaks olla hoiré uggúa ki rakíyum, time or column rakíyum. Kiyólla yián hoiren hoilé añára student ókkole unlimited fonná forat zaigói, añára nizor gaare ki no gorí, añára care no gorí, yiánor zoriya añárar tobiyot hóraf ói zagói, añárar gar body r halot thík no táke, añára abar cúndor gorí óre eddin dui din fonná fori óran ói zagói, dhaic gorí óre. Etolla buli óre ze time mazé schedule time lagaiba, e time mazé onottú breaks olla tilla 15 minute baade 15 minute ki rakíba, mani breaks time hámaka rakíbolla kucíc goríba. Number 5 mazé óilde stick to your schedule. Yiánor mani óilde añára ziyán time table banaiyí, yián mozin ki goríyum de, nizor schedule ore rakíyum de, nizor study re goríyum de. Zendilla niki óre añárattú honó ekkán emergency ham aiccé niki, añára schedule gánore foórai félai, añára time table ore foórai félai, yiánor uzu ki gorí zaigói añára. Etolla buli óre, one zodi uggúa student ódde óile, one ziyán goal banaibálla, ek háfta hoiré goal banaiyó, goal yián óilde time table onor. E time table yiánor thíki tákibálla, yiánottú diyan no laribálla, kucíc goríba. Añára bekkúne banai, kintu añára yíanoré ki gorí nofari, follow gorí nofari. Tólla bóli zeddúr faro eddúr onor time table yíanoré follow goríbolla ki goríba, kucíc goríba. E fañssán hotá iínoré time table banaibar agottú lóti onottú ki gorá foribó, diyanot rakíyore time table yíanoré bana foribó de. Toi baade one time table banai zano. Hondilla gorí banaiba en hoilé onorá yíantu ekkána column aní diyé, banaiya column, endilla goríyore column banaiba, ek cótolla en hoiyóre, ek cótolla uore no loi zaiba goi, ek cótolla banaiba de agottú, ek cótolla banaiba de yíanoré ki goríba, agottú column banai félaiba. Yá baade onoráre añí as a example hísafe añí hondilla gorí añár dinor routine ore study mare ki gorí estemal gorí, e torika iínoré añí onoráre example hísafe dahá dibálla kucíc goríyum yíantu. Let us take an example of a daily routine timetable for students. 5 o'clock a.m., try to make a good habit of waking up early in the morning. 5 o'clock a.m., 5 a.m., finish up all utilities of freshening up yourself. 5:20 a.m., 5:40 a.m., go to the terrace and take long breaths as fresh oxygen rejuvenated our mind. In the meantime, you can also do some kind of exercises, yoga, and meditation to keep yourself fresh and active the whole day long. 5:40 a.m., 6 o'clock a.m., revise everything that you have studied the last night before. 6 o'clock a.m., 6:15 a.m., take a shower in cold water as it helps you keep fresh and active throughout the day. You'll not feel sleepy if you take a bath every day before getting on to your studies. 6:30 a.m., 7 o'clock a.m., have a healthy breakfast and get ready for the school. Till 2:30 p.m. or 3 o'clock p.m., we hope that you all may return home back. 3 o'clock p.m., 3 to 30 p.m., eat lunch. 3:30 p.m. for 2:30 p.m., go for a short nap. 4:30 p.m., 6:00 p.m., tuition if any one of you goes. 6 o'clock p.m., 7:00 p.m., go to play outside or do some physical activity. 7:15 p.m., 9:00 p.m., study maths. 9 o'clock p.m., 9 to 30 p.m., get a light dinner. 9:30 p.m., 10 to 30 p.m., revise or learn what you got as W from the school. 10:30 p.m., 11:00 p.m., revise all the topics of the day at a glance. 11 o'clock p.m., go to sleep. We hope this timetable will help you with your studies and you'll find this as productive and effective. If you find any difficulty in creating your own study timetable, you can take help from this, or you can mold it according to your personal suitability. Aijjar video óilde eddur. Aijjar video mare ziyán ekkán onorare time table banai dehái, one zodi yián mozin e fañssán hotá iín zodi follow gore zodi one zodi time table ore banai de óile, incállah onottú ai zaibo goi onor time management gora. Yiánor fáñti fáñti one ek sópta foijjonto kucíc gori saiba, kucíc gori baade one hámaka kessú na kessú improvement loi faiba, lob faiba, incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. See you in the next video.